saya Jusamani. Saya dari Gereja KBP Tanjung Laras Medan Deli. Saya akan bernyanyi dari Bukende nomor 809. Judulnya Molo Saud Maho. Molo Saud Maho Boratuna daw orang Yesus baik dengan ni Toguon naho ramotan naho saitiur sudenang lakami nang ladit porhot sidalanami nang hacit ngot-ngot rohami dang boy gangho dang boliluho molo Jesus mandonganiho inalo jaho nang also ako Jesus ma totong dongani urupan naho apulan naho sonang ho totong di dalam mi nang dao tahe si tujuan mi dang maon hotol astusi di pai maho tohuon naho tungsona do di labung naho di pai maho tohuon naho tungsona do di labung naho. Horas. Dan jangan lupa like, comment, and subscribe ya. Terima kasih. Shalom.